at this teeny girl. What's wrong with you? Ah, oh boy, time dey go. My wedding don dey reach ground like this so. Ah ah. You know the way you dey talk and say na joke. Baba, you wan settle down? Yes na. You no wan make I be like you. I need to marry, make I know wetin I dey face for this life. Hope no be that girl wey no get yansh. Hope no be you wan marry o. Na my wife dey talk about like this. You get two girls now. Which one be you? No na Stella, you know am. The one wey no get yansh. Na Stella. No dey use that description of my wife. Na girl I wan marry. You never marry o. Marriage is not about yansh, my brother. Ah ah, which one be that girl wey no? So wetin you dey describe person wife? Papa, you wan make mistake marry woman wey no get yansh? Yes, you regret that marriage. How can you marry woman wey no get yansh? No be juju be that. Wait o, na so this thing don reach. Ha! Wetin be the difference? Eh? Who get sense get sense. Who sabi cook sabi cook. Who dey homely dey homely. Who no get problem no get problem. Say, wait, wetin you dey even use yansh? Your wife just get yansh. Distraction. Oh, ignorance. Fast fast. Ignorance. Don't dare yansh. If you want our relationship and friendship to last long, don't look down on yansh. I don tell you right from uni days o, bro. You dey craze. You wan marry woman say character, character. Woman wey get big yansh no fit get character. Continue. Wait. Dem dey press character. You go fit press character. So wetin you dey press now if you and your wife dey? You wan make mistake now for life. I dey correct you now. You dey raise shoulder. How can you say that? You wan make the mistake of marrying a woman that don't have yansh. Who does that? Which kind talk you dey talk? Okay. Nyash. Bet, bet. Wey my wife no get, na be Bet. Omo, I go regret this marriage you wan enter. Which one? Which one? Without nyash, you will regret it. Eskele bèbè tí ò lé bèbè. See how you talk now. Baba, say nyash now. This na so wife suppose be. She tell you say na person wife. Na so wife suppose Person wife na she carry phone. Person wife dey carry phone dey waka up and down. Are you blind? You just did now. You can't say sorry. Look at this teeny girl. What's wrong with you? Are you blind? What's your problem? Why did you hit me like that? You just say sorry. Sorry for what? Hello. Sorry for what? Is that how you make people? Is that how you make Tell you sorry for what? Look at this tiny girl. You just hit now. You can't even say sorry. Say sorry for what? Hello, is that how you? Just say sorry. That girl wey get nyash. Sorry. Yes, you tell me sorry. You will tell me sorry because you hit me. You are not normal. Why would you be doing snap on the floor? Excuse me. Hey, oh, hey, what's happening now? No be this good girl wey pass just now. How she take good? We no sit down there see when she hit this innocent girl wey dey come. What happened? I was walking on. Hey, no, I don't even want to hear what happened. You are wrong. You are wrong. You that have small nyash, you are wrong. Why you dey embarrass person like that? Am I a mate? My brother, how this kind nyash go take Are we of take wrong now? sizes? So na your You judgment. cannot have small nyash and be right in life. You are wrong today. You are wrong tomorrow. You are wrong for life. You will be wrong forever. How can you wrong a nyash? But me and you dey here, see when this your trailer come jam this fine Corolla now. You say because of nyash. Because of nyash, your doctor dey call you. Hello. Hello, Mr. Casino, how are you? Things wrong. Doctor, can I call you back? I'm in middle of a very urgent meeting now, please. No, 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 sir. We need to talk now, please. Urgent. Oh yeah, what's the challenge? What's the challenge, please? The result of the DNA test is out. So, Okay. are you in a safe place? I don't Talk, talk, just talk, talk, talk. I want to settle something. I have a meeting to attend. Talk. Okay. All the children, we've done their DNA test, and we are sorry to announce to you that none of them is yours. So. Yeah! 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 My children, hold on. You say my Put am back for last week. Hello, you say clear. Children's school fees. You don't know why it's going on. You last week. God no make mistake when he create me. The children are Na God na make Hold on, cut, cut, cut. God no want me to be dumb. No, if you no hear am, I hear am now. I interpret for you. He say your children wey big nyash bring, say no be you get am. Wey you dey train big nyash, na him bring those children. Say no be you, na you dey train them. Big nyash dey shake. You see am? You dey here now, now dey tell you about wife. I wan marry. You begin dey judge. Now, even though you go to okay, you want to please others and disgrace now. I always know say you go make mistake for life. I always know right from school days. Your focus dey very wrong. Your, as in your ideology about wife. Some of us, Wife, woman wey go stay with for life. Na nyash be your criteria. From school days, no be babe o, wife. I know say you go make this mistake now. I no dey talk say women wey get big nyash na ashawo. But you, this my friend. Right from school, nyash, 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 nyash. Eh? Nyash na your criteria. Oba, I don leave you. Make I go plan my wedding. Baba, you dey leave me, Baba, you dey leave me. You don marry now. I dey go plan my own marriage. All the papa no dey. All the papa no join among. I no join among. Life must continue. My sister, excuse me, are you single? You mean me? No be you get that. This one wey get nyash.